Sika. Ay! Ay! Puro na ni Kevin ti dugyona. Sige. Ay, nagdugyot! Siak met, siak met. Na, siak ta mo. Sige. Sige. Dati na. Madi na, guray. Luktam adi ni. Luktam adi. Dalas mo. Ante ka lang, ha. Sumulo ka na. Kasi ma. Pati. Kasi ma. Ikabil mo. Ikabil mo. Dalas na, ah. Teka lang, te, sulbong ko pa, ah. Taluhan. Ni, nagtangkinin. Nasulbong ko na. Nagtangkinin, nagtangkinin. Dalas mo, ah. Danto taon. Dalas mo. Sige. Sama ka rin. Ala, nag-ubra yung dagita. Ala, nagdugyo da. Ipulong ko ket ni Manang ato. Sige, dalas mo. Nabannog ako. Nagdugyo da. Bannog ako. Nabannogan. Sige, sige. Ay! Ay! Puri na lang ikidin ti dugyo na. Sige. Ay, nagdugyot. Napo, nagdugyot. Gumuren? Dalas mo! Sige, good. Ay, yung obra yung Dalas mo, baka wan tao. Ay, buto. Kita ka tano ka, baka dataot tan. Ay. Awan. Wala, nagdugyo da. Yung obra yung dagitoy, talaga dagitoy yung Makabannog. Oh, bannog ako. Pati siya. Wala. Hindi ka sa moto, obra, ah. Nay, hala pa yung kuwat sa kanan na nagdugyo. Nagdugyo, ate Karen. Hanga mabalin ti kastoy. Hanga mabalin. Hanga mabalin ti kastoy nga aramiden niyo. Hanga mabalin ti aramiden niyo. Gutog kayo. Ni apa? Apay, bagkit kami to. Ngata. Ba kami? Palpalobo kami. Kini asideg ti birthday ni Joro Senso nga palpalobo ka tani. Kaya apay, kung doon matapalpalobo niya nga raw. Awan garud ti lobo, awan kami makapan di ili, taon lako dan. Low budget. Kaya apay, agululis kayo ba nga raw? Malami eh. Ati garud na ibumba. Agang angay, isu nga nabungan mi ulis. Ano kung makasagip ti angin? Tila tapan panunutin na ati na, yan naman tapan panunutin na. Dugyot kayo, kung ano, kung ano, anyar aramiden niyo nga duwa, natarangga palpalobo. Dugyot ta panunot mo sika. Dugyot kayo. Palpalobo kami lang, kit. Patayin ko, tag niya. Ano naman to? Sige, ta bombain ta, Joros. Sige, tano ko. Sige. Saan? Sige, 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 ma.